Assalamu alaikum, o da bane su ku ɲi tantoxo a da njamu. Lenki o yi xadanga todi debe ki me a ya gani Dakar, noqu be me gani Wakam. Xo yaxe nga ye falle ke moxo be, Foyer des jeunes et de la culture de Wakam. TikTok ke be kunga a ga da duna su logo lenki ke kota. Soninka lumun xa kunga i ga ma toxi falle xa guti mi gani duko ya kunga ke ɲan ɲa lenki ga da me ɲe gangu. Kudo i ga me famunu xibaru nga i ga n xawante telle kane moxo be. Kudo laba dumpo gebe, o ni terinka. O da su ku ɲa. Tout d'abord, on a su remercier. Déplacement ke be a xage debet. Vraiment, c'est un geste à saluer. Tout d'abord, o bo ke be no xona me ke bire waga. Allah ganda waga xalen goy. Lomno Allah ganda ya xisu. Allah ganda silamaxu jid. Kafru nga Allah gandi nema. Seso anga mula na ɲa moxo be, Allah ga ɲaŋa ndangni. Yaxu ku be ni ga yere kine gandi maxa, Allah ga kine kato do wag. Yugo ko xa be ni célibataire komi moxo, Allah ga nda yaxare kini komi moxo. Donc, an kunu ya. Vraiment, on voit que kebe su ga soninka xo anda a su green. Te soninka xo ame fe amen tay. Ke a giti noxo be a giti TikTok ya. A initiative ya giti oy munaxtiya. A na kebe na ke Mariam Bathily. Parce que on voit que yaxaran aussi ay fanke soninka xo dangnay. Te seso angir légale so nan jofere soninka xo andangrin. Parce que o groupe ke be créé agen groupe WhatsApp ke TikTok soninkara. Ken groupe angana fay de bane serentay. Donc debe ke su serengay. Et puis soninka xo ando green fo laqe nga winte na sukane o mata se sukane. Te kato wa digamun noxo. On a fini laban me dangnay. Sange soye ado na soninka xo wurgi ke ando o taxa jog. Nke ala n passe me yo demi ngal ala o dem me fren kili wa dangi me xo wandeni. Ando nan soninke ya, ando nan soninke ya nan. Mais lenki xumene xume o na gem no xo so me identifier ken soninke ya. Ngi siman soninka xo me fe. An tax sedane kumpa. A gid noxo be TikTok soninkara. Mogar na groupe ke créé. Groupe ke xa kun donc o ga noxo be lenki o fay 80 membres. O di adhéré, ku be ga adhéré no arrêté jusqu'à nouvel ordre. O ma arrêté définitivement. Pour so kuna ken pam. Soninka xo, c'est su ga raga ɲimma dangnay. Parce que melna ke tiye ken la dan wan fogume quoi. Yonki te su ga ye. Allah mela soninka xo ke moxo be na mele kundun quoi. Mariam soninka ngunta soninka xo na lingi dangnay. Gassama ngunta soninka xo na lingi dangnay. Ngunta c'est su ga ye soninka xo na lingi dangnay. Ken fe antan passe ngunta ngar nyere. O ga ke tame sacrifier. Allah no xawitan kamma. Sans autant oublier Zal, acteur soninke. Siran donc wala xa be gena du xotonte yan. Ado Yaya Coulibaly, ado Absotra, ado ke El Midoskun, ado Mariam Bathily, ado Aliana, ado Kia Naldo. Nous tenons vraiment au remercier parce que soninka xo i fa wurin TikTok ke xama siri. Oy wala wolfo lemu donc wala i wolfo xane ke i gajan TikTok ke xama. Ot puka ba xa soninko xa ke me deber. Certainement giti réseau ke be so ya simanan sang no xuyan, so ya simanan so be gilo melen ke so be fa giti no xuyan lek. O gana fa dewma mesren bagaya. Anti yemen. Hayra ngo nger gaja ngo nger. Kalungo ne o sangana o ga soyino ga bakme. Melen go ile ke rassemblement deber. Nem digame kon digamu noxo nti hare me Allah like o tingan. Xumene angi no ken xeer noxo setan lo ano xon quoi. O ke combat porte kun. Allah o gube kane xumene o ala falle. Parce que c'est Allah dume kane gay agan ling so ndangne quoi. Lenki lenki sesu ganari place nga maxa anga won galla nga faqe soninka xo dangne. Sange mo gin sobe ando gin. Ken cobe man na soninka xo na wuri. O culture ke o xile ko dambe ke na ko soroku. À travers ke Dakar be o ga yere. Parce que la exemple ni. Soninko ke Sénégalais. Soninko Mali, soninko Mauritanie, soninko Gambie. Ila di soninka le be Dakar ke de mais pourquoi pas o xaran deber. Tout comme o yan exemple o yan influenceur ni ya quoi. Donc yonki de sugaye soninka xo ke na mele. Ça fait mal au cœur. Ni ke yago tout le temps. Yogona sare ana xoro yere. Soninke men soninke mu. À qui la faute? Sara nugu quoi. Alle me ngi sa xane be noxo na xo a xo ke noxo anna a dambe ko anna xilen ko xumene angana karanga duna anta batu mot. On a fa o met soninka xo parce que ame fe quoi. Te kado wa on diga on poge be noxo projet ni ya moxo gi présenter. Parce que vision lati ya no maxay. Ken vision man soninka xo na wut kammu. Gelga yogu soninko yim gana nex du mais xane tan ne xoya. Je sais pas ndir maxa soxundi an ken. Wac, il faut qu'on a ken prouver. Sogu mane ko nouvelle génération, 21e siècle. Il faut ndari xille maxa, il faut ndari dambe maxa. Mais nous, on va faire la promotion de notre culture agen soninka xo ke. On baqe soninka xo dangnay, on jik soninka xo dangnay. Xumene nga sigi noxo anganta ɲimme jimindin. Yonki desuga anna ke laga ɲimme ke. Gelgay axi ga maxay. Gelgay remme ga maxa gan soninke muk. Fete ana tinkon soninko. Gelgay sara ga maxay donc geri remu lado bak soninka xo. Ana soninka xo koy parce que a legerin quoi. An sara kebe noxo, xoro ke ya noxo, an na ke ɲa tu. Xunbene an na na fatay. Soninke anta fo yetu. Soninke a ti ɲage tu. Soninken golliɲaana ya, du xotonte yan, a ni futte ya, du tarana ya aussi. Lenki na soninka lemme ɲi gafo, ou bien na soninka lemme ɲi gafo di me kebe ga nta xaw. On va se poser la question, ken soninke a sare mini, a xoro mini. Là, il y aura problème. Ka digamu ga laton, ngi sigini, nka palle mo ngere, i ga digamu be joxa ma, a ga ni Midos, a do Yaya, a do Abzotra, medan be mi ma sefen kine, katu projet noxo. C'est vrai, sefen kine ma ga ma ndigam, fo la xiga wuni tan, Abou Yaya Koulibaly, a na sefen trinde. Mais moi, personnellement aussi, je tiens à remercier des gens, ni préciser. Ladi kuɲa ni motivé, na lo tito ken rosli, na wut ke Mariam, ke Cita Jabira, a do Kia Naldo, a do Aliana Chou, je sais pas, ouais. A do ke Fatima Kamara Khad Berenke, hein. Je vois que i faxen soninka xudang ne TikTok ke kamma siri. Parce que soninka ncugu ɲarondin, in soninka ɲinamu ɲarondin. Même exemple, a ga Mariam ke fa ke be de kun wac. Je pense qu'un exemple la yonki desuga nga xa wurgina kamma. Gele habe inke TikTok suivre aussi, même le 21 ou le 22, journée culturelle maxa nde o debe. Parce que soninka xuɲan quoi. Donc pour l'instant, digamu ngi sigini rey. Nka palle mo ngina digamu njoxa xamma. Mais yonki desuga, je le dis et je le précise. An na melan coni keke, an na ngolya xamma, an na nciga dangne. On a plein de projets, o ga muloni réaliser. Mais kun a réaliser ka moxo, yonki desuga, an ga na participer, an ga na contribuer. En tout cas, c'est nous qui nous muka, on digamu muka. Mais keto décourager quoi. Na to kane an muɲina, na to kane an digan cire muka, an digamu muka. Mais an kembe kane ɲa muɲana. Macky Sall, ama président, mais ma fo digamu to gan ko dangne. An ga na kagume na su ko ŋana, an ga na degume na su ko ŋana, an ga na mairie na su ko ŋana ŋa. Mais Allah ke responsabilité ke nan a muɲin ke noxo ŋa, ma kota be revenu kuna réaliser, ku be ga yan kan yan jage ganti ganti gan quoi. Retenez bien ça. Yonki desuga yi. An na noxo ta ɲima, an na noxo to soninka xo dangne quoi. Digamu ngi sigini rek, nka palle mo ga kebe joke kado ga projet noxo. Alo ku be ni question ngi maxa, alo digamu ngi maxa ga i gamu ni ko katanga jama ke quoi. Donc c'est ça. Assalamu alaikum. Jama, o raxa susu kuɲi na xa mama. Aywa, o giri xa sennente kebe noxo ŋa. Way xa ke bire wagana. Allah ganda wagadi falle koy. Ina koyo ganto kiɲe kan. Dum no Allah ganda. Dungena tamo gandi sali dome. Aywa, Allah ganda beti ku xaraga. Yo, kundu ɲa no, o na ti o xirse nda su ko quoi. Wala wacce ke o ku bati yere na to. Wala or soninken cusu tiga o xa mama. Xa be ni giri tewe barake. Vraiment ke me xote ɲaanu quoi. Wala o mo passe kini sere su o ke tana li tewe. Xat soninka xuwa, xat xa passe ni kutu na li tewe soninka xu. Vraiment xa ger geste be deberi o na xana war na o na xa mama. Wala kundu ɲani, a toxon xadi ŋa meɲe ke mana ni kiya soninka xu. O na sef soninka xu, o na tu soninka xu ngen kebe quoi. Wala bas daw su ko ada ɲama. Comme soninke, soninke nti foye tu. Wala soninke ni lencire ɲa. Wala a toxon xadi dar live ŋa, ŋeɲi live ke, xirse yogoro live ke. Diga ngeb geb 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 ger ko ngendang. A to ga mullo na soninka xu tu. O ɲille katto sarano ɲa. O saxa xaso ku be ni ga taxunu karbang. O na ɲille katiya, o na soninka xu tu. Vraiment, kundu ɲan ku digamu ni nke ma, nke ga kongi xadanga. Vraiment, courage à vous. Wala xa be ni giri assister, o yi xa tiga na xa ma. Kundu ɲan, xa merci, xa do baraji. Donc, jama ke sere su ga yere, o na remercier quoi, gil A ma Z, yigondo yaxare. Vous êtes courageux, franchement parler. Xa tugarin to kuma xay. Sere su kat gili 12 na li assister yere. Vraiment, honneur ɲan quoi, pour ku dangi. Allah ga no tox dome, na xana ko ke jidi. Donc, sere suwan, ani sere ganta max kat ke ko fo, kat soninkara. Franchement, on diga mure ko nganda, on to respect. Allah mulli ngel wa ɲan bakoy. Jom do xeer ngam ma, ke net ɲan harba ɲan. Voilà. Bon, ken dangi yem balle, fofo sugen yaxare ɲa. Yaxare, a do yigo inti ban. Yigo, Allah wundin xenko. A na dag ɲumi do ka wurunten tella. Mais yaxaren xa, il faut que ani moxo suronda, moxo su, voilà, moy lolu. Donc, yogoni gir Pikine, yogoni gir ma Keur Massar, yogoni gir, vraiment, dafa metti quoi, mais woy xa remercier quoi. Yo, fumbe gan xo TikTok soninkara ke. A tiɲe ngir noku, a la tiɲen quoi, onda tona su jaga, vraiment, tant que a da quoi. Voilà. Mais responsabilité fan fa fana, a girti o yimu filiya. En ce moment, youtubeur ni ɲan, o ɲamul on a commencé YouTube. Mais bon, om soro kita, o gar kubeni tingon duy, im courage kit xo kemme, donc o di laisse tomber. Yo, sefen xote ɲan quoi. Katanga sefen ani yampiye ɲa murun jama ke suma xa nke lele. Yere, sere su ga yere. Vraiment, o yime tu lenki quoi. Xaranga seren toxontu, an ga wala TikTok, an ga tu nanti soninka lemme ɲana, an ŋutu. Nke digame be gi nke maxa pour na ko soninka lemmun danŋa. Juste nke fet soninka lemme. Nke ni fulla lemme ya, nke sare soninkaxu ɲa, nan xoro soninkaxu. Nte sere tan tu ni soninko mbane ya tu. Lenke kota. Nan lo TikTok, mando soro nga me tun, an tu nanti fuwan. Nke ga kebe kon soninka lemu kudan nan rek. O ku, o fofeti keyinde. O fofeti digambure, o fofeti du xoronde, an ga du xoronde na me kapalle marang, soninken fofeti ke. Lenki, capitale ɲani yere. Dakar, fullen yere, bambaran yere, soninken yere. An do soninka lemme nge mayi sax, an tu tun nanti soninka lemme ɲan. An tu ke fanxe ɲan ken. Perdi, comme perdi ɲan ken fina. Première gagné ke na manne. Soninkaxu. Lenki ke sal, sere su gana ri yere, Mariam, i gana jak in tuna nanti soninka lemme ɲan. Pourtant Mariam, a xoro yere, jamane ke noxo yere, capitale ke. O kunu manne, o ku giri daro, o ku giri kara, o giri yere. Nke ga kebe kono xaran. Allah duɲana moxo ke su. Allah du gomundin moxo ke su. Comme an xanne ngen kebe, an xalle ngen kebe, maxa mungu do ken. Bas, a do ke, a do kubeni gati nanti i ke sigindin. Ndagi privé ni, digamem toxo nga ma kuŋi dang. Di jama a xote ɲan. Soro 10 gar me ɲi noxuta, siram paso jiku. Plus soro yogoni yere, i yaxe ngana ɲi yaxanu, xo meni. Ini du wutu moxo ndamme yogo, nanti ku nga jangte pour yaxanu kuni ku ŋoriya. Soro yogoni nonga, ini digancire ɲa kongo, pour yaxanu kuni wori. Non, xarin terin kana, digamu ko. Continue. Continue, Omar. Andi, ona metringa. Nge famun na diga lemanu ɲa kota. Nge lanta fo koni yere ganti soro ku yimme. Lanta fo koni yere sere ngam da mamemu. Comme maxambane hanu kundun quoi. Maxambane xote ɲan. Maxambane aga sance aga gomuta. A ken nan yaxane ke su yaxe ni ke bana. Voilà, xana yampi maxati sefe ke a xote ɲani. Soninkan cefe ɲana a xote ɲani. Ngana sefe ke ko on du wala. Digame ke problème ne mani. Ona ɲa talla o muɲi meranga. Muye ɲano kat fosi kinno kuy. Lenke kota o ko réunion ke am xaw ɲano kundu. Soninko yogoni debe ke noxo xirsu ɲano inan xaw tawena. Comme premier départ ɲan. Fumbe be gana joppe on kontena bane, on ta Allah ɲagana ga xempene ke bane, on mula nan continuer an daga. Wacce ona duruxoto me danga, o gana duruxoto me, ona abonné me TikTok, ona live ndeberi, o gana live ndeberi, a suna ndaga live TV. Nge ke ɲan xote ke, xana yampi maxa plus nga fo kon yaxanu kudan TikTok ke. Foto fe sangendo so yembana. Xana yampi maxa sefen xote ɲan. Digamu kusu fet kundu comme oy me ɲin groupe ke digamu yogoni maxa ngata kong dono ɲa. Voilà, xana rem, xana merci siri nciri nciri. Merci. Voilà, an kunu ya, sowe xasa sowe do ɲaxali yen quoi. Ke fofo sun linke quoi. Ona me terinka, ona me terinka. Ona me terinka. Il faut qu'on a préciser me danga. Na ko xana ya labe gilwaci. Ke amno, ona to munya ko be amno. Sedu ga na tane yan, an diga linge ya ko. Te a golle am xempe ke sal ban no yan. A golle am xempe TikTok live ni ban, am xempe TikTok vidéo ni ban. D'accord. Il faut que ɲa pratique ɲa. Wala xempe théorique. Non, non. Il faut que ça soit pratique en même temps. Parce que hare me nga ta ngol ɲa, il faut que ngol ɲa kite na ko sto kuna woriya. Te groupe ke avec 80 membres actuellement. On arrêté. Mais gagnant ga maxa arrêté, daro lengi na wala tike ma 100, 150 ou 200 même. Le plus important pour moi, ntumul na digame ke sore falle lagan kebe ko nganjo. Soit ntumul na giya ko xana kingi ya gantinge en personne, non. Hare me nga sefen, seftu tongunya, kumane, anganta ɲime ɲimini kun kamane dangne. Nge sebe gindu ang tuna dinge fakin soninka ko dangne. Sebe nge dongna dinge njiki soninka ko dangne. Donc, pour cause pour laquelle, ke rassemblement, o kebe debe kunu waci. C'est pas un combat facile. Te 80 personnes, il faut qu'on a mis à identifier. N'est-ce pas? Il faut qu'on a mis à identifier. O ga me identifier moxo be, mbali beti nga kunya ko xanan nay. Kati nga no, kati nga projet ni no. Numul ga sebe question nga maxa na ko na mu, ana poser ona njab. Kati nga no projet ni no d'abord. Si, si. O ɲa mul medem nan diga ma tuna ɲambi maxay. Mais machallah, a ge kebe don kuda fage soninka xo, parce que don soninka xo. C'est pourquoi an ci gere, mais bon, a digan xanu ngo ma xo lagi kong. A tuno xagu nanti ke ni yaxare ya. Soninko ngeri gangu no xusu, ite ɲumiya. Bawo ni fo kitan kebe gampo soninka xo. Xalle, xana exemple ke fa, xago ge kebe don kun. Ge kube don soninka xo ɲan. Soninkaxun dangin ke. Alla dangi noxo yogo yimda do, a dangi ko xana na sara xule yani. Ke sara xula xu donc ala an bage a ga soro ku quoi. Fala ke texo. Xalifa, xana bo maxa ya. Donc, o melken joni nga xu. Pour l'instant, comme tagi ali xinte no maxa. Voilà, oui, ok, xana bo maxa. Ay muda ndigamu, o su, sesu ga sefe nga maxa na. Allez, vas-y. Assalamu alaikum, o ra xasu kuɲa, Soninko. Bon, o digamu tu gillo na, parce que parole de remerciement ya mana no gui konko. Bon, soro ngana ke organisation deberi. Bon, i gi sefe, o ku xa damba mane. O ni remercier. Parce que o yitu nanta amuno. Amuno. Donc, o la ɲamana, o na de ko xajuni, o gemi remercier xa, on ko logi décourager andina quoi. Donc, n ke ri ya spécialement ni remercier. Bon, i gere kebe debere, amuno, o frère ni ya, c'est vrai, o grand frère ni ya. Bon, i gere initiative kebe wutu, o na Alla ɲagana den kane. Bon, ni parole ke wutu en tant que lomnu ku beni suga ira rek, pour na remercier, remerciement ni kini rek. Nante bon, du courage, o su xa falle. Xa gere moxo be ta, o do xabaten quoi. Bon, ado ngira ɲaxaru ku beni xa ga yere, des fois ngi ɲan groupe ke rek, nga baki rek, i gantu tu rek, ɲan demb Soninke, ɲan baki rek. Xana yampi maxa rek, bakke mbana rek. À part ke sange do soye fal, ma ti fofo debere pour ndo xana xa nga ɲan moxo tan. Bon, kunniya rek. Bon, or xasu kuɲi, xana yampo maxa rek. Waaw. Ndaxa kuɲa, bane su xa toxon daxa jamuni. Surtout, o na xa nawari. Xa gala déplacement ke be deberi. Amano pour certaines personnes, mais xari. C'est l'essentiel que o giri pour Soninkaxu ya. Mais o na me dema, o na xasi daxu ke wutu. O na tengen ni ti dono, o na kata telle dome. Merci. Voilà, donc nous, ya. On a ko asuna fama. Pour l'instant, o ko 80 membres, kuɲan groupe WhatsApp ke. Ken 80 membres, il faut qu'on a me identifier. Parce que selon Jaman Palais, selon Karni, selon Dakar yere. Waci, on ku identifier kam moxo. On mulo na carte de membre ni ya deber. Te o ga carte de membre ni ku. Ken prouver na sesu ga ye, an ke fini TikTok Soninkara. O ga ku o fi ba préciser. C'était ma toxo ga TikTok Soninkara. Mais ala ta, o da kan an toxin TikTok Soninkara, il faut qu'on a Soninkara lemnu ya. Parce que an ga tele kat xisi, an ga tele demande mun maxay. Ou bien an ga tele ɲag, il faut qu'on a toxo wa kine Soninkara toxo kebe ala ga famun. On mulo nda kane, o na Soninkara lemnu. Kudo ina tu nantu o gajan ke, gajan ka fufe. Parce que an ga TikTok, ala tan ka sara igo, ma sara ya ga xolo tellement. Kela wasen ka tandi ga mun pamun. Ba ma TikTok. I ga WhatsApp ke du moxo be TikTok ke ntu kundu. Donc c'est pour cela, o ga na kane, o ɲan Soninkara lemnu ya. Kun Soninkara lemnu, Gajaga lemnu, Hayr lemnu, Gidimak lemnu, Bunu lemnu, sanke fine quoi. Donc, carte de membre ni ko, o mulo na kuɲa o mise en place d'abord. O ga na ri, o ga ni valider. O gi gagan moxo be, a gi gagan jonko be, o ni ko. Juste, ken pour na ko so ko nan dange membre ɲa nan. Ke nga dangi aussi, deuxième point. A gen kebe, a gen nanti o cedni xa debere ya. O ga cedni deber. O ni masla an ko na concerté. Est-ce que toxo ke o ɲan TikTok Soninkara, o ɲan cedni ba? Ou bien est-ce que Soninkara lemnu ya o cedni ku? O ni ken concerté dome ya. Mais ke nga dangi encore une fois de plus. O du événement xore programmé. O m date daga. O m wala pour l'instant. Te ken événement, a ya Soninka événement ya. Soninkaxu o ga wurgini moxo be, gili yaxare ngana tali yexu kanga, gili yigo nga angana ni gemma ɲaxe nga, gili o mani i ga ɲaxu nga yexini i ga sebe nani moxo be, gili o mani i ga ɲuga yexu kobo i ga sebe nani moxo be. Parce que lenki o mugu do fo gebe ya, o ken toxo falle, i ga nta yexu noxo lenki. Ou bien lemna ngebe yexin lenki, i sa i mugu do ken kara, i nta bagandini yexu ni noxo. Yaxare nga, o no wala lenki, gili Soninka noxo imsa, gili yaxare nga koyen kompe nga, a wunte na bo sella. An si fine ti ga fayini, ma ga ɲa sella. Axa yaxare nga yexu we. Zal, fo la xegete. N'est-ce pas? Donc, kunu point na, o ga mulo ni wurgi, o gi koyne, donc, soni duna ga wal. Xalfam. Donc, c'est pourquoi, o gel ke rencontre deber, autant yan waga di vision fale. Donc, ke El Jahali, vraiment, nga vidéo jiveni YouTube ke. Bon, Zal quoi, mo dema tun na, ndame contact. Te ibe ke vidéo ni pas personnel, vidéo TikTok. Ndi vidéo ya spécialement waga di vision kama. Parce que nge 115 000 abonnés ke yani maxay. Et 19 000 autant pour moi. Ndi vidéo spécial, nanto Soninka lemu. O ko fon waga di vision. O fon El Jahaliya. O ga mel TFM kebe, o ga mel RTS kebe, o ga mel DSTV kebe. O no xale ke den kane d'abord. O ga ke den kane yan, o ga na katel wan xalugu won quoi. Parce que wa ke bis fay wan xane ya ko non. Gel ga RTS, journal ku na ya da, donc Soninko nga ko, i ga journal ke ba. Mais man fo événement spécial, ga bak RTS ou bien ga bak TF ou bien 2STV. Donc, ku be ni gidi filmer kuno, wala ku, o ni booster. On da abonné chaîne YouTube, on a sembe gini quoi. Donc, quoi, fini be no gi mise en place, carte de membre ni ku, ado t-shirt ni ku, ado événement ke, xore ke be o ga ma Soninkan événement culture ke. Khalfam, retenez bien, yonkinte su ga yi, a na préparé à l'avance nan ke événement, a ɲa du te, a ɲa événement roxe. A ɲa événement roxe. On va faire des démarches. On demande ya murun. Te point bay, on a signalé aussi. O ga na groupe ke sigi, o ga na toxo ke sani, o ga na Soninkara lemnu, o no kayiti ɲa bagandini. Parce qu'on voit que donc culture ke, o go Soninko, ministre de culture a yere, mais pourquoi pas ngo maxay no, xalle ngo maxay no. On xa te présenter, o go Soninko ya, o xa no culture nga gana. Ethnique ni be ni gana ri, o xa na da kati no, ino xalle ngidoy. O na golle Soninka ko ke dangne. Vraiment, nke, ke ya nke combat, te ngudu base ke ya nan combat. Ana maxa na gatel, ando sodomo go ay panya haqilu go. O na ŋoɲa ke ɲa kamma siri. Xalfa nga digamu be ni kon, c'est ça le plus important. Xalmuk. Donc, retenez bien ça. Trois choses ku ya mise en place. Carte de membre ni ku, ado t-shirt ni ku, ado événement xore be o ga muna préparer. Bayan su ga na préparer à l'avance. Soninkan événement, on met Wolfo événement. Soninkan événement, on Soninkan ko ɲa wundun. On sait pas, on te montre Iba Mar Diop baba. Montre ben ke Guédiawaye stade, on sait pas, mais bon, ku fili ku naxayan. Soit Guédiawaye, soit Iba Mar Diop. A ɲa événement xore ya. A ga yi dangi xadi dongola, communication ya passé na normal. Information ya dangi na normal. On va faire des pubs. À travers o ku télé ngani, El Diakhale ni, Ouagadou Vision ni, Jida FM ni. On dangi ni quoi d'abord. Donc vraiment, on a mel ken toni gaxu. O ngol ɲa xama. Yonkinte su ga ya nga giri, ando fo anda Allah ko sona i ga muku. Parce que sesu ga giri, xada xama ne kono. O ke a ko. Te on tumu sesu ga giri, a nga daga so nga di Allah gan ke fonko ke be ko yere. Te o fa yere, sesu ga gel ga ni fo ga ko gem geman. Anna ko gili wacc. Suwa gel ga point signal gem geman, Allah ga simme tan kinoy. O na su ko gili wacc. Parce que c'est nous dans nous. C'est nous dans nous. O na su ko demena. Avant combat ke wani noxolate. Te inchallah, yo ma ko si atel noxolate ya. Atel noxolate ya. Parce que même ke rango du coup, Sonia Bakar, tellement que téléphone, j'ai plus de 100 messages. C'est que be xay nanti mais Allah me quitte quoi. Donc rencontre ni xay kane, jusqu'à première rencontre, hein. On a retenu bien ces trois choses. Carte de membre ni ku, t-shirt ni ku, alors que événement xore be o ga préparer. Yaxare su ga yi, a ga n kate, an ku Soninka ɲina me, ani préparer, xo Mariam Moxo la princesse, machallah. Xana so xo la ba tim dangne, tim dangne, parce que vraiment, a ke kebe exemple yan quoi. Donc voilà, mille sa, mille normal, si, tchède ni ko, pour ya famu. T-shirt ni ko no ko yen quoi. Au premier projet, ni siman o jonga ke ɲa ko. Voilà, parce que t-shirt ni ko manan mani. T-shirt ni ko marque ɲan quoi. Bon, marque be geni, Soninkara marque ɲan. On tini TikTok Soninkara. Parce que an ga na fay, o do foyo ko simu dono, s'il vous plaît, on a mettre quoi. S'il vous plaît, on a mettre. Kanda, hein? Vas-y, allez, voilà, allez, un résumé. Hein? Allez, un résumé, quoi, résumé. Voilà, t-shirt ni ko no ko. Groupe ke TikTok Soninkara. Mais o t-shirt ni ko, o na ya Soninkara lemunu ya, parce que sarano ko i ga na wori. Sara nan TikTok to, an ga TikTok a di sangana ya nan. Donc voilà, mo, amu konda mbinte yan quoi. Bon, TikTok nugu, une fois créé, logo yan rek, logo yan. En plus, drapeau yan murin, drapeau be geni, drapeau couverture yan. Comme Soninkara toxo yan drapeau ke, Soninkara lemunu. Bon, drapeau be geni, bon, a ra yogo ya wuren tu yere, lanti justifier, mais o kun perso, o yi tu quoi, ga moxo be. Voilà, Soninkara toxo yan, an Soninkara toxo yan, an couverture, Soninkara couverture. Yo, donc a wajibi ntel setu kam man nanto kutan na ngan na gore bagande o ti seni deberin. Non, comme ke gar ko moxo be, c'est nous dans nous. Ga giltu noxo su rek. L'essentiel, xagun xajunten xa t-shirt ni ya. Magembe, Allah gando famu ni me kitu. Voilà, xame tenga. Salam alaikum, maremu jama. Geni Ibrahima Silla, je suis un jeune entrepreneur soninké. Bon, nti TikTok kamma. Bon, c'est juste, ni mulla na li participer lenki, soninka xudanga. Aro nget soninka limu beni wori, ndige demu na ngolli dome, i ga fankene soninka xundanga. Plus précisément, kengeni ke Mariam Bacili. Mariam Bacili, nana metu wacha, ay sino filli baka, c'est par téléphone. Om dem na me wori, c'est la première fois ori me wori. Et yaxare begeni, elle est très dynamique, ay soninka xumulla, ay mulla soninka xunanda kane. Normalement, si on est dans les normes, soninko lenki na xawna oto ɲa oto na kiti Mariam Bacili, am xawna nteri tanga quoi. Tu vois, non? C'est très important. Parce que ken kati ɲana kam moxo, il faut que o na soninkaxu ke a xanu. Geli o sarno nga i kunge ma deberi, mais o ku o na raga to kitum pillenga o na deberi. Tu vois, non? Bon, Mariam, a ri ndema fo gebe gebe. Voilà, n ke premier shooting ŋa, Mariama a ndi ndema sere ŋa, na kini ŋa. Ala de jumeau. Voilà. Ala de jumeau quoi, taki. Ouais, ouais, ni jumeau na. Tu vois, non? Mais c'est juste, n ga mula na kebe ko TikToker ni nda, yaxaru be ga TikTok ndeberni. Il faut en profiter, il y a de l'argent. O kuni entrepreneur ɲa, on est des businessmen, on est des affairesmen. Il faut en profiter. TikTok, fo so an ga na deberni, fo an na xalisi ɲa mure, an na kita. Tu vois, non? Maintenant, entrepreneur nu ku be ni ga no ŋa, sel marque ɲa gi maxa, i mula na kina xay. Il faut signer le contrat. Pourquoi pas? Mais nanti kota so an ta TikTok ɲa kama, comme ça, comme ça, mais an forfait, an fe ɲa wutu, an internet ɲa wutu, an passe ɲa xobono, wifi ɲa na maxa nga consommer ne, mais il faut être intelligent. Soninkaxu ke a degi kane a sire ɲani, mais il faut en profiter aussi, an na xalisi n kita noxo ŋa. C'est très important. N ke 2STV, nangi ti dono ŋa, ndi émission deber dono ŋa, DJ Xesani, ndi xalisi n kini quoi, Pape Sidi Fall niya, mais soninka lemu ngeni muru pour na xalisi n kini ya, o n golli do me. Il n'écoute pas, il seren terinkana, il faut foragana bo, soninkaxu ke comme ça rek, c'est pas comme ça. Nga kebe ko xara, il faut en profiter, il y a de l'argent dedans. O kuni yere business ɲa kama quoi. Salam alaikum. Ouais. Yeah. Pardon. Sere su ga mula na contrat n signé, an do vrai Hugo, an ga mula na contrat n signé, je suis là pour vous. Voilà, je suis là pour vous. Allah yarna ni numéro, il y a pas de problème. Merci. Voilà. Merci. Salam alaikum. Naxa su kuɲi siri. Donc ça fait plaisir, wona li tewe yere kundu. Dernier moment, o ga tunanti ke événement a eu lieu. Donc ça fait plaisir quand même. Calm down. O ɲi a wala, wala funi nga deberni. Donc o gana war soninko nge deberi fierté yani. Donc dernier moment i gano contacter, donc o tona li participer. O ga kebe ko ayan mane, courage. Parce que a fo anam no, surtout soninkara, not partout. Itin TikTok sanga no kuyan. Or que TikTok, xo vrai Hugo ger ko moxo be, xalisi kite no kuyan, xadi. En même temps, deman no kuyan. An serge wala i ga seri ni lenki, i dang TikTok ke, i ri wut dono ya. An serge wala i ga publicité de marketing, i ri wut geli dono ya. Vrai Hugo at sel ganani xaga mul xaga partenaire ni murnu, golli marketing kara, xana daga noku. Donc, o xa, kutani kun o do série tournandu me. Donc, i be ga mul casting wal fodna, xala irini xana o contacter. Inchallah, Hugo comme yaxare, on a sélectionné selon o xa joga personnage ni kuberi. Donc, ke ano ga mul xa ma. Donc, bon courage et Allah gana no, inchallah. Yo, assalamu alaikum. O rasu kuɲu rasu xanta. Voilà. C'est bon? Voilà. Yo, assalamu alaikum. Maramu o rasu kuɲu o rasu xanta. En fait, lengi meɲe ke, ame xote yan, soninkara suna meɲi quoi. Mais fiyan, fi farampriyan, fi sireyan, donc, fo an, machallah. Juste, j'ai des questions à poser. Parce que, o get soninkara, les projets qu'ils ont proposés, i suru ɲan, parce que, o get la jeunesse, sangen do soyi ɲan. Mais, o Mahmoud Foyo xa soninkara, pour que, an ga xanu tan ni kon, i ga soninke, soninko, ce sont des solidaires. Manam solidarité ngi max quoi. Mais je vois, fe mpoge, manam, ke fo mpoge be, la solidarité, wo ko won deberin, parce que wora fo gebe ngori. Isma won xaw ken xa, wona wo hakin do ken. Fu be ga xol gel demandu, gel na feren kin soro, wona comme wara xay wacc. Donc, jamane ke, fere ngebe nge a konte ɲan. Ken xa fon, c'est quelque chose. Et a soninkara ko fo, i ri pour ina dono sandeber. Ken xa c'est quelque chose. Alors encore, on crée des projets. Projet be gen, i ga fo kinnoy. Parce que aussi, abada abada, da kasere nku, ga dar, donc, des sauf, des sauf quoi. Donc, il faut que nous aussi, on crée des projets. Parce que soninkara, c'est pas nge fedde, sere fedde. C'est soninkara. Manam, c'est a xore yan, en fait. Voilà, c'est, voilà. Justement, il faut qu'on fasse, on y do projet ngono, c'est très important. Ke bana, assalamu alaikum. Manam, xalisi, o xalisi wa kane d'abord, hein. Parce que, wati, c'est cotisation, hein, quoi. Cotisation, o ke mise en place d'abord. Mais, a rin kane. Ok, événement ke be mi ko, kite moxo yan. Événement ke be ko, kite moxo yan, parce que be ɲa nga gen. Départ, o de ɲa gane, on fo mu moxo ɲa murun. Parce que, yogo ya golɲa, yogo ya golɲa. Yogo ya kite ne, yogo ya kite muno. Wala do cotisation ke yaqe, est-ce que yogo maxe? Est-ce que dans un mois, est-ce que dans 2 mois, comment kitan? C'est une question à se poser aussi, quoi. Mais de toute façon, a yo kilu nga guidé. Inchallah, mo do kilu to ke kam masiri. Ado o ga wurne wurgina kam masiri, quoi. Donc voilà, ke an grand TikTokeuse, ya va go, alo, Tita, viens, viens. Donc voilà, ya va go, misima, kuyi musiki, sangi de taxo TikTok kama, a gen Mariam Bathily, ado Aliana Chou, ado Jama Noira, man Tita Jabira. Donc ya va go, donc voilà, voilà, digami gen Aliana, donc kebe ga kono wa, o ga mu, quoi. Bon, kundu ɲani mare musoni ko nda xas kuɲi ma sta ko dingira. Lenki kuna o sewo o gadi kata xaya lenki. Parce que initiative faranpare ya ni. O wa ɲaana o do Wolofunu ŋa, o wa ɲaana o do suru tananu. Mani ci ke o ga nta o yimme xanne mbagandini. O na koy suru ntangani a do xannu kutu ku dangani nanti o ku Soninko o xa rawayi. O xa wa yere. Na koy population ke dangani nanti o xa Soninko ke, on est vraiment là en fait. Parce que c'est payant. TikTok, c'est vrai, c'est pas payant, c'est pas vraiment payant. Mais an ga fini yogo no TikTok ke noxo ŋa. En plus, notre langue là, on est fiers d'être des Soninké. Donc, faut qu'on a koya. En tout cas, moi, je suis fière et je suis fière de faire des vidéos en soninké. Et Inch'Allah, je vais continuer. Force à vous. Xa maxa décourager. Xadi o su na me raga, o na ɲa sere baane. O na continuer, o na o langue ke koy soro koya. Voilà, merci beaucoup. Merci. A soxo di danga. Ça fait plaisir, ça fait plaisir, hein. Ça fait plaisir. Et voilà, mesdames, kendo, voilà, ki, cita kendo ɲabi maxa digamu ku ya. An kuɲu ya, kato ga la tuna, est-ce que yaxa su ga yere, an xala, digame ga yaxa su maxa la sefe, digame ga yugo su maxa la ko ŋa. Donc, c'est ça, la digamu quoi. Assalamu alaikum, maremu, o da xa su kuɲi, o da xa nda, o da xa jamoro. C'est juste aussi, xa mareme, xa ma kombe, harna koɲa lo Soninké. A ga barna buge, de buge, je suis animateur, en même temps présentateur de TV. Donc, je présente des émissions. Donc, l'émission que je présente, il s'appelle Sigira. Sigira, c'est là juste pour faire la promotion de la langue soninké, aussi de différents personnages de la culture soninké. A ga ni soro Soninké no gan, wa munda wana promotion do bari bawni, o tu, o men tamira ngan, o sun bani, Soninké limu tun bani. Donc, ke ngayra en tant que tous les TikTokers sur yere, sego munda ido haranja na mekita pour émission, pour la promotion de la langue soninké. Je suis disponible pour vous. En même temps aussi, je vous salue Baswasa. En même temps aussi, Mariama Bathily, c'est un grand, ok, merci. Mariama Bathily, c'est un grand, c'est la princesse de la culture, comme j'ai l'habitude de le dire, elle se bat pour la culture, ainsi que tant d'autres TikTokers, comme Mariam, nga su daga, nga su daga, Soninké limu nga, nga na pare rek, haranja, nga xara nga yere, pour que émission de Soninké nga mo. Merci et à la prochaine, Inchallah. Le gars est là. Ouais. Voilà, ki an veli mama, ngi sima xasu TikTok ke kama quoi. Voilà, wate diga be ga wagi ko so gata Soninkaxu kama quoi. Donc an kunu ya, guys. Vas-y. Kebe gi maxa kat Soninkaxu, donc bane su nan dur xoto rek. Après voilà, o xanne an quoi, o maxa war ga xen. O sunu bane, après o na mera ke bane maxa kat xay. Après courage rek, guys. Xa ga reta ino su tuna quoi. Merci. Xalas. Merci, Mary. Ouais, salam alaikum, Marim Soninko. Ouais, salam alaikum, Marim Soninko. En fait, ke TikTok ke, Afrique ko, o goro re ko sange mbana gen quoi. Voilà, oro ti, voilà, wa Soninkaxu ke aden kane. Voilà, wa dur xoto, wana rago kitu quoi. Voilà, ke digar ke, diga. Oui, salam alaikum, Marim Soninko, o ra xa kuɲi, o ra xa xanta. O na jabti, bismillahir rahmanir rahim. O na ɲamta, alhamdulillahi rabbil alamin. Franchement, o kontandi buru, Soninkan lomu, Soninkan xammu kano. Franchement, lenki, midem kota o nan konta, na ke kota ba quoi. Franchement, nge Soninkan lemin jori, alhamdulillah. Franchement, machallah. Donc, o ndur xoto, ar courage ɲa tirindi. O ndur xoto, o na Soninkan, o na den kane, o ga Soninkan xanne, o ga den kane moxo be quoi. Comme Soninkan xannu ngor ko moxo be, i di dans 30 sine, Soninkan xanne ngirini, a ga disparu. Donc, on ne compte. Il faut que o wa no naxani ti do fondan xayu, o lomno, an ga o naxani ti do pour Soninkan xanne ga avancer moxo be quoi. Donc, ke ɲani maxa, ɲaxa kuɲi, tant que me baka. Salam alaikum, so xa kuɲi. Vraiment, kontaan ni nde yani maxa quoi. Vraiment, kontaan ni nde yani quoi. Na koy jama nan to kontaan di. Ke jama su geri ɲumo ya lenki kota ke, ndax lan Soninkara. Soninkan xanne ke tumano, o ku fierté yan ke ŋa lenki kota ke, o geri na me ɲi ke bara kota ke lenki kota ke, na me wori. An do sere ke be digamu, an do sere ke be TikTok ŋa ma xam do me wala. Na koy jama nanti Soninkaxu, a yan cigi, o gu giri lenki kota ke, o giri yere. Soninkaxu, a yan cigi, o giri yere. Kape be goro riti, a yani mane, nati, on ke fi, ono kitinkini me pour mane, avancement de Soninkara. Fanke ken mane, an ti nke bane maxa, an ta nke bane maxa, an ti ke bane maxa. Ano susa maxa. Soninko tu mane, i ti doron bane, ke lanti koti funce wutu. An ga na kitun ko fu me ani, an na koto fo wutu. Kon la seule chose ke ŋa kebe avance ne kat xaya pour xanatu. Alla ga na kofu ke kura. Alla ga na muniye tongondo do susu naxa ŋa. Alla ga na fona xa ke timano do silame leme ko fuma tona. Voilà, salam alaikum. Yo, kunno na alhamdulillahi rabbil alamin. Bon, iti Xa hadama renme an ga na fofo su joppana, an na joppa ti Alla toxo, an na ɲaama ti Alla toxo. Lenki mairie, machallah, goma frampro. Alhamdulillah, maro mugu kebe su ga yere, xandan be tantu kapoy. Soninkara. Machallah, alhamdulillah. O ga ni kebe muru, o kita Alla ro dema, parce que Alla imri ke a ko ati, an ga na mulli nan dema, an gilla an na sigi. An ga na gira, an ga na sigi na kat kapan. Wala kundu ɲani, machallah. O lenki Lion xa, o gel soro ku gan kebe, pour o na tu duna mumancuwa, nanti comme Soninke du, pour o gan kat avancer moxo be, o gan kat gonya moxo be. Duna yim ga tun xat nanti Soninko du, a fe noxo ke, Dakar noxo ke. Ken ci go o lenki liye ke quoi. En fait, ken. Yo, kunani o maro muku xa, karandan kelen ko tafna ke ŋaxi ke gira ko baswasa. On bak sere su. Sere su ga mulli na leya, alle an ga rinti kebe Soninkan toxo. An ga rinti kebe Soninkan xille, Soninkan name. Oy mulla tellement. Parce que manene, o ga na Soninke an nalli, o Soninkan le mom toxo bek toxo, om jammu bek jammu. O ra su a xil. Sere su ga katil, français nga ko, la porte est grande ouverte pour vous. Sere su ga mulli na le, an nalli, WhatsApp a wuyi tani, an ga mulla nalli présenter an nari. Gebe ri len sim yim sax indi groupe WhatsApp ke. Il mugare annonce ke représenter nan Soninkara toxo. Ke ngunga sere su ga mulli na le. Assalamu alaikum, madame, o xa su kuɲi, o su bani su xanta. Lenkiri ke kontandi e do ɲaxa dal. O su so, o tiktokers ni, tiktokers ni. O su me ɲi yere, so e do ɲaxa dal, kontandi e banan tan. C'est ça. Salam alaikum, mare musoninko. Ni bes kun gilan taxu dingira. Giti xadang lelle ado xeer kebe. Yo. Giti xara lelle ndo xeer kebe. Gili na lo TikTok kero watinaxa. Alhamdulillah, ni vie ni ngobun kita, ni commentaire ni kita, ni ami ni xa gobun kita, ni fans ni ngobun kita. Ngi me, ngi tigan, ngi maman, ngi tini danga, Alla gana jikken to. E o keme ɲexa, nimse nta falle, parce que or me wo TikTok, o mde me wal. Lenki, or me wori, or me tu. Soninkaxu, soninkaxu ni fi xoro ko kunta ture. Kumen ga falle, yan soninkaxu ko kunta valeur tu. Yo, keɲani, ngi ti xadanga, xado baraje, ke groupe, a sabu nangirti, Baswasani, Elmi Dosini, oni ya tigano di mama. Parce que fofo su gadi sababu ɲane. Ok, c'est bon. Wata, yo, kepera. Ok, non. Ngi maro mu ti tigan, ngi maman. Ok, c'est bon. Ay TikTok soninke. Jenis, Jenis. Salam alaikum, salam alaikum. O ra xa kuɲi, o ra xa xanta. O jopti, bismillahir rahmanir rahim. O ganda ɲamta, alhamdulillah rabbil alamin quoi. Soninkan lomu, soninkan kammu kano. O ra besu kuɲi, an toxo aran jammu quoi. Franchement, soya lenki. Or kota wor lenki, franchement, ɲaxale kota ken quoi. O sur me wor TikTok ya, alhamdulillah, soninka lomu, o sur me wor TikTok ya. Donc, o to na ke kota xore muro, o na meɲi. Kudo, soninka ke ga tel kane moxo be. Kudo ga fanken soninka ke moxo be quoi. Donc, o mana ken kenya quoi. Donc, o besu kuɲi, an toxo aran jammu. Oro asu mama, oro asu mama geni bas, soninka aro Elmidos, aro Yaya, parce que jama, ko fo suga do, xirsunge. Il faut qu'on a xirsu ku xa mama, oni tiga. Surtout Baswasa, franchement, sere na drogoto nte ɲani. Walla drogoto soninka xuta. Donc, o ti xaro gone xirma noxsu. A kapa, fe ngo maxa, o gatela asagat ma donon quoi. Donc, franchement, o gana duna sere be drogoto ma pour soninka ke. Ga soninka ko den kane moxo be. Donc, o gano kitun kin me, o ga courage kin a kama moxo be. Pour soninka ke, a ganti xene moxo be quoi. Donc, kiɲane maxa, tant que me baka, o na sefen kino o xirsu Baswasa. Donc, o xa kuɲi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan kuni ya, parce que lenki sima TikTok, réseau social, an ta sangoleng. Même entrepreneur ni, alo sage be wumna a kama. Te sage be sa produit nga à travers TikTok. Donc, Allah ɲa xa gungu, donc, voilà, Allah idée kinoy, nin ka parlement. O wa so ngo TikTok, pourquoi pas, donc, voilà, o kan so ngo kap me go ben. Ko wol fu ga de ben moxo be. Donc, c'est par la suite, a su ɲumi. O groupe créé, groupe WhatsApp, actuellement, on est à 80 membres. On a arrêté à couper, adhérer, on a arrêté à prendre ça jusqu'à nouvel ordre. Mais vraiment, les so ɲaxalen. O ga gangu ne be sege be ɲumi. Na li soninka xu sababu. Na kudu ga faxe soninka xu dangane. Ke ay ngem propre combat parce que tout le temps ngem gonya ke ɲa xama. Donc voilà, c'est un appel aussi, nga la c'est ce que soninke ya. Na gelanga diaspora ga, ou bien gelanga kara, ou bien gelanga Dakar la. On dit soninka xu dangane. On parle soninka xu dangane. O xille ga o dambe ke, o na ko duna, duna, duna tout. Parce que soninke, c'est un, donc voilà, gele ay mdane de meslen de quoi. Donc, un pour l'instant, la kebe jam gilan tinde be angen quoi. Yo, comme que la ɲan karange yani nga. Bawnu, Allah ga ɲa karange, an tini muɲe ya aussi. Awa dumo xote. Vraiment, am no, parce que gilli soko ali mpa tegna le ya mutaxu. Vraiment, liyel gil media sax, nin ka palema Elminos, ado Yaya Coulibaly, ado Abzo Traoré, ado Zal Traoré. O gure gil media, ko na sogu maxa gomun quoi. O ke kan ko asuri ɲumi, vraiment, ça fait plaisir, ça fait plaisir quoi. Non, non, actuellement, o do Soninko banan. Actuellement, Soninko ku i banani duy. Xanne tantey. Te xanne tangana ke fo noxo aussi, o gana ni fo su koyna, on Soninko ke koyna, c'est ken xiba noxo quoi. Do fula ka wunda Soninka lemmen cukane. O groupe WhatsApp ko créer, nan TikTok Soninkara. Mais Soninka lemmen cuwa fo, Soninka ya ma, Soninka muka ya, an xalle an ken groupe, an xalle an Soninka ruge, an xalle an Soninka ruge dambe, a da xille, wala gonya ken kamma siri. Kudo xume ya, xaw gande, o remuno kismeru, i xa kuntani wutu moxo be, i ga gonya Soninka ko dangne moxo be. Kundu ɲi mani, xo su gade mare mugu, o gadi mugu, lenki i gade kebe ko TikTok. An gana mugu nanti TikTok, a xa kunga a kefini réseaux sociaux ni quoi, lenki ay kap duna foxoro be ni réseaux sociaux ni ku bange, duna su geri ɲa duranga xammi kunga, ke ɲani Soninka lomu i ti xante toxini falle, mi xa gari i du koy kenu ku kudo, mare munga i gi tunu moxo be, o gani digamu ko, o gani su kofme digambane, o suwande mugu dome, i gar kebe ko, ken ɲata, xali o su Soninkaxu, o ga yamban moxo be, a ga tele kane moxo be, kudo o xana bogu ballonga, xarandanke lenki i gango ɲani kat mari mun cokkunga, o de kiya kit xadanga lenki noqu be yime geni Wakam yime, oy tatana xibaru tanni. Salam alaikum.